Dobar dan, dobrodošli na frekvencah Radia Antena Štajerska. Z vami Sixpack, Četur and the brand new Hangover Ladies. Uživo zjutri, sam za vaše ošesa, dame in gospodje. Uživo in direktno, prvi skupaj, prve vaje. Aha, yes, aha. Seveda nam dol slušalke, ne? Boljše za moje ošesa. Ok, gremo eno klasiko, number one žena, dame in gospode. Čeki, hočem Slovenko za ženo, da mi dela sirove štrukle, da mi za mačka kislo župo na mizo rukne, da grem za na koline v domačo vas, da polno bo klobas, ko prije zimski čas, daj naredim otroka, za ker ga bo res skrbela, ne bo ko neka čudna, čez noč me odletela, hočem z balkansko krvjo, nama jedla, in baklavo, hočem Kitajko, približno 25 let staro, da ne razumem niti besede, koliko mi bo srala, da ma jedla s palčkami, da pekoča bo hrana, da bo kumfu znala, da bajta bo varna. Whatever mala, pet pogledat v kuhno, da boš suši zažgala, Parižev vino zram prnes, pazi dame in gospode, zdaj bo čas za on refren, najtežji refren v moji karieri. Oje se reče mal tizga, punce rečejo mal tega, čeki, hočem, žena moja number one žena, malo tizga, malo tega, ti si žena, moja number one žena. Malo tizga, malo tega. Ti si žena, moja number one žena. Malo tizga, malo tega. Ti si žena, moja number one žena. Malo tizga, malo tega. Ti si žena, moja number one žena. Malo tizga, malo tega. Ok, dajmo naprej, ok, toto smo, začeli smo, vrejo, no ni slabo. Gremo še eno naprej. Ja, v redu je, gremo še eno naprej, to sigurno znate. Seveda. Jan Pesnjaka zna vsak za pet, ne? Tudi jaz. Ok, joj, Lolica. Radio Antena Štajerska, Sixpack, Jacuzzi, brand new ladies, come on. Joj, mala dobra si pa prosta si. Joj, ne. Kak ne, se ti pa zravni. Boš rekel, da si prišel sam na drink z minikilom, že s senžinom. Ajde kaj pa, daj mi pivo. Iščeš mnoga fanta, hodiš mimo. Da te predstavim za ebanti z mojim Antena timom. Tvoje kolegice, maso sramežljive. Sam dober vidim tam v kotu, da se nas smejijo. Pritu ti, prosi smo si. Moji momci ima odprte roke si za vaše boke. Pazi korake, ke žuramo tudi na polke. Časi furao smo rolke, a zdaj motorke, opa, Prišli s mano Lolita, nisva lačna, nisva sita, jezik daj v mojito, hočem te odločijo pito. Prišli s mano Lolita, nisva lačna, nisva sita, jezik daj v mojito, hočem te odločijo. Gremo vsi skupaj, joj, gremo joj, gremo joj, gremo joj, gremo joj. Gremo joj. Ok, joj, gremo en komad naprej, gremo malo nazaj, odsaj. Počasi, Diana. Aha, ok. Ok, na moji desni strani Martina Ipša, da imam velik aplauz, dame in gospodje. Na moji strani je Diana, ki ima rada mesnega. Brez čebule. Gremo nazaj on cajt, malo mojo inspiracijo. Zdaj eno smo včasih skajtali. Danes tudi, tu pa tam. To sigurno znate vsi, ne? Ti imaš rada sirnega, si rekla? Da, absolutno. Aha. Prvič in primerno uživo sam za vas, dame in gospodje, Radio Antena Štajerska, Sixpack, Jacuzzi, in the brand new Hangover Ladies. Yeah! Ajde, punce, gremo. Čekaj. Burek. Bravo. Ejo, imam prijatelja, ime mu je Ranko, da bi jedel burek, je Evropo banko. Ma dragi Ranko, kaj ti to pomaga v zaporu suh kruh in plesniva vlaga? Kaj bo zenko bureka ni, mraz pa stiska, ti kosti, malo premisli, možgane pritegni, hitro pobegni in steci na Burek. Burek. Če. Burek. Aha. Burek. Svaka čast, ladies, here we go. Burek. Mam bolj na glas. Burek. Še bolj na glas. Burek. Roke gor. Yes. Čakaj, gremo malo nazaj na moje. Alfi Nipič je v decembru zelo pomembna stvar, oziroma zelo pomemben komad. Gremo za Alfijem enega, dve plati. Bote znala Alfija? Ja, dve plati, Hej, dolgo je od tega, odkar sem te spoznal. Bila si raketa, bila si wow. Bila si lepa iz drugega planeta, ne od plestenjaka, bolj čez paketa. Ej, a nisi delala se fino? Špricer menjala za vino? Zdaj pa ko da gremo v kino.
Vojna zvezd se spatijo, ljudje govorijo, se smejijo, čudne zgodbe okoli mi delijo. Pravijo, da čas za celo mi bo rane, a jaz brez tebe, ko bajsi brez hrane. Hej, apetice mi bo vrnil, no listo life bom obrnil. Pot do vrha je zmeri strma, nikoli na easy, nikoli samena, nikoli ni dobrega komada brez refrena. Vsaka zgodba ima dve plati, a draga moja, Say what? Tvoja matri. ena je s mano, Ej, ena je s tabo, ej, ena je s mano, ej. a ena z njim. Gremo ladies, come on. Vsaka zgodba ima dve plati, Ne tri. a draga moja, Hej, tvoja matri, tvoja matri. ena je s mano, Hej, ena je s tabo, hej. ena je s mano. Bravo. Gremo naprej, gremo še nazaj malo cajt, gremo še malo nazaj cajt. Eno roketsko za vse vas, ja, čekaj. Ajde, Dijan. V mestu imamo en kup deklet, najlepšo mora roker imeti. Martina, najlepša da mi ja povedati, kaj je tu pri nas, okej? Ja, čekaj, ja. V mestu imamo en kup deklet, najlepšo mora six-pack imet. A to so le sanje, verjemte mi, vse nam pobere Žan Krokeri. Yes, dame in gospodje, z nami legendarni trio Six-pack Shakur and the brand new Hangover ladies. Martina, Diana, ej, ne bi teznja Six-pack Shakurja, ker se je ustal, napisal besedilo in za Šankrok se prodal. Ma kdo je rekel prodal, sam pesem zaigral, z legendami, ker jaz verjetno isto bom postal. Isto pot izbral, namesto rock'n'rolla hip-hop, nema veze, zdaj smo vsi padli not, z novim svežim bitom, pod eno isto streho, 6 norah glav, 6krat več uspehov. Če ti je dolg čas, ti nimaš kaj početi. Če nimaš kaj početi, Če imaš probleme, tukaj imaš nas svet. Dej bolj na glas radio, Če radio bolj na glas. naj te muzika prebudi. Antena Štajerska, hej. Dej bolj na glas radio, Če radio bolj na glas. na tej frekvenci smo vsi. Dajmo en velik aplavz, Martina in Diana. Jaz bi še. Dobro, ajde, gremo še Jaz sem enkrat. padla. Gremo še zadnji single. Insta Babe, uživo in direktno sam za vas, dame in gospodje. A ja, keramičarski blues še imamo. Gremo. La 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 Nekaj keramičarskega moramo žgati, dame in gospodje. Skoro sem pozabil najbolj pomemben komad v moji karieri. Zakaj ne pojeta? Jaz bluzim, ej, Martina bluzi. Res me ne moti, če kdo ma denar, če špara na pevkah, snezem priznam. Ok, čeki, naj povem vam eno zgodbo izpred parih let. Šel polagati s eni stranki keramiko in granito gres. Ejo, Versace, keramiko je nabavil za po steni in po tleh. Stari 500 evrov je dal za kvadrat, A men pa roke so se tresle, ko odprl sem prvi paket. Veš zakaj? Hej, ker res me ne moti, če kdo ma denar, a če špara na lepilo, snijezem priznam. Ok, šta se more, sam pri sebi sem rekel. In s poceni lepilom keramiko na zid prelepo. Za pogiro sem mulo spucal, da se je svetlo. In pa stranki rekel, ne me klicat, če vse skup se bo odleplo. Ne pol mene klicat, jav, ker res me ne moti, če kdo ma denar, a če špara na lepilu, snijezem priznam. Ok, zdaj pa rabim vajne dalmatinske klapa vokale. 3, 2, 1. Ok, čak, veste, malo preveč noter padne. Dajmo en aplavz, dame in gospodje, the brand new Hangover ladies. Antena Štajerska.